Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kita sarik jora bazar tangnani bagai ane apak zamana naising tongo bo bazara manai tama bo manai na naifo gai bona naising tongo bo phaikai bazara tangnai kai nai tong din rok ani video no sini yang mela chole tongo gai mela ni gan rajak puno sound off khaireka video khaipugo kok samani rok khanaya ong sinai bele sound se off khaireka hangkai ba mela ni gan se kiche ong tongo hangkai hai tabo khai bazar ni sopai se gai mai rok jagai mela thangnani jogajak 10 ta baje tongo tabo mela ga thangnai nogoni borok baino mela thangnai hingke nai tong din rok ani video no paya sak hai direct mela sopai se video khaisigo ngai tabo gane phojuma titu taknai titu takmane norok video phonongnai norok nai tongdi mela last day tini bo berainai kuni gai tambe hola badani kame ini sana ini dia ke sana hai ka boleh kita sana mana halo hai ka hello tabo kaisung mela ko mari puri jalai tongo asakna video khaisinai mela rok phone rok kamarani kiri saka ngaiba dinene bagai ani video asakna rok next video go malai sinai tata